بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taysetmatin i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal nnuba-nneɣ tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut deg tilivizyu aɣelnaw azdayri imaṭṭaf wis rebɛa, bac ad nesqerdec s wawal akken tuzzel lɛada, ad nesqerdec s wawal i ɣ-d-ceggɛen yal ddurt, u nesɛedda yal tagnit ad ken-ncekker ddeqs ɣef leɛnaya i tettarram i nnuba-agi, i tedwilt-agi, deg wayen imeɛnen, deg wayen lfayda i d-tettlaḥaq i lɛamma n lɣaci. I tikkelt nniḍen, inebgi-nneɣ lḥerma n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم الحاج. Kan akka bla leɛḍil, sswal amezwaru, gma-tneɣ Muḥemmed, i temnaḍt-inna n Tipaza, iseqsay-d, akka i tuzzel lɛada tura, beɛd mi iɛedda lɛid, ncallah d lɛid amerbuḥ, d lɛid aseɛdi, d lɛid ara iɣfer deg-s ddnub-nneɣ akkit, i wigi i ɣ-d-ismeḥsen akkit. Tuzzel lɛada i kra lɣaci akkenni, kra imeddukal-nneɣ, imawlan-nneɣ, ad iɛeddi kan lɛid, lḥanna-nni i sɛan akken ar lɛibada, ibedden akkenni, leɛnaya-nni ttarran akkenni i tẓallit, i leḥwayeǧ nniḍen, abrid-nni n ṭṭaɛat i ttawin akkenni, ibeddu, ittuɣal ar deffir, ibeddu, ittismiḍ, tikwal ḥetta widak llan yettaǧǧan ḥetta ayen i d-iferḍ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala fell-asen, ad tafeḍ ibedd ar tẓallit-is, i Remḍan, ur yettaǧǧa yiwet tẓallit i lǧameɛ, mbeɛd iɛedda kan Remḍan, ad yuɣal ar tidak-is. Tikwal, yettuɣal ibeddel tiwwura, tixnunasin timeqqranin, win i iɛeṣṣun Rebbi lmeɛṣiyat timeqqranin, beɛd Remḍan, ad t-yuɣal. Gma-tneɣ-agi, gma-tneɣ Muḥemmed di Tipaza, iseqsay-d, acu nnaṣiḥa nefk i wigi? Acu awelleh n lxir ilaq ad nesselḥeq i wigini bac ur ttarran ara aḍar akken iḍerru yal aseggas beɛd aggur n Remḍan? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah ad ncekker yakk wigad-agi ibedden ɣef tedwilt-agi, i wakken ad yaweḍ, amek i qqaren tura, tacerɛit-agi ar kul tamnaḍt, ama di tmurt, ama di berra tmurt. Ilaq ad d-nernu ad d-nini lɛid amerbuḥ i iɛeddan, ncallah, ncallah Remḍan-nni d win iqbel Rebbi subḥanahu ɣef yinselmen merra, ɣef temnaḍt-nneɣ Lezzayer, neɣ tamnaḍt n Leqbayel, ncallah. D lxir, ncallah, ad d-yasen ar zdat, ncallah. Ḥetta aytmaten-nneɣ i yettuẓumen ṣṣabrin, i yuẓamen neɣ ttuẓumen ṣṣabrin, ncallah ad sen-iqbel Rebbi. Ncallah, axaṭer wagi d aggur-is, d aggur-is, wagi d ccher n uggur-is, d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa n lḥasana, ay yernu mbeɛd mi yewwi lḥasana tameqqrant n ccher Remḍan. Akkagi, ncallah, ṣṣeḥ aseqsi-agi d lḥaǧa i d-yettuɣalen kul aseggas. Axaṭer liman tura n medden, yeɛni, yemxulaf. Ila yiwen liman-ines meqqer, ila yiwen liman-ines mecṭuḥ, ila yiwen ikcem-d ar tẓallit di Remḍan, yewwi-t-id Remḍan, yettawi-d lbaraka aṭas, yettawi-d, yeɛni, lxir, ccher aggur n Remḍan, d aggur, yeɛni, i d-ittejbaden medden aṭas, aṭas, ama ɣer tẓallit, ama ad yeǧǧ ayen ur yelhan ara, tixnunusin-agi i d-nenna, ad t-yeǧǧ ma d-ikcem Remḍan, ad icucef, yeɛni, d lḥaǧa n lɛali. Walakin akka, yeɛni, amek i qqaren s taɛrabt, tutlayt taɛrabt, lil'asaf, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, nettḥassaf akka. Tusḥissef, yeɛni, u lḥaǧa ur laqen ara. Tamezwarut, Rebbi yeẓra annect-agi, yeẓra belli lɛebd merra, merra ibeqqu ad yuɣal ar deffir. Afagi yenha-yaneɣ-d, yenna-yaneɣ-d ur laq ara ad tbeṭlem lxedma i txedmem yelhan, ur laq ara ad tesḍeqrem akkin mi yekfa Remḍan. Iqqar di yiwet n laya, matalan, "ولا تبطلوا أعمالكم." Tagi d laya i d-ttaken imusnawen imeqqranen i d-iqqaren, ad d-iqqar Rebbi, ur beṭṭel ara lxedma i txedmeḍ. Lxedma ilaq ad tt-tḥerzeḍ, ilaq ad teqqim ar ɣur-k, ilaq Rebbi ad tt-tafeḍ yawm lqiyama, ilaq ad tt-tḥerzeḍ. Tagi d tamezwarut. Iqqar-d anda yettcebbih-d, yefk-d, yettcabah-d, yeɛni akka, yettak-d lemtel Rebbi di Lqur'an, iqqar-d, "ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا." Yeɛni, yefka-d Rebbi yiwen lmatel win ixeddmen akka. Yeɛni, ad ixdem lxedma lɛali, ad yuẓam aggur n Remḍan, ad iɣer Lqur'an, ad iruḥ ɣer lǧameɛ. Mbeɛd, yeɛni, si deffir wannect-agi, ad ismir kullec, ad t-isruḥ akka, icbeh-it Rebbi di Lqur'an Lkarim ar tin yeẓḍan atriku. Mi tekfa acḥal i teqqim deg-s, acḥal, yeɛni, n lǧehd i texdem, mbeɛd ad t-id-tefsi akken. Ad ifsi lxiḍ-nni, ad iruḥ ayen icudden akk ad iruḥ, Akken i d-yenna Rebbi, yenna-d, ur ilaq ara ad tilim am tmeṭṭut-agi i ixaḍen yiwen utriku akkagi, yeɛni, armi yekfa, tejbed-it-id, iruḥ yerkel. Ad d-iqqar Rebbi, ur tilim ara am tmeṭṭut-agi i ixedmen annect-agi. Yebɣa ad d-yini, ilaq lxedma-agi-nwen ad tt-tḥerzem. Akkagi i icebbeḥ Rebbi annect-agi. Lḥaǧa i ilaq yiwen, tura ur nezmir ara ad s-nini yiwen, ilaq ad teqqimeḍ amek telliḍ di Remḍan. Walakin ilaq ad d-nini kra n lumuṛ, kra n lumuṛ ad iṭṭef. Tamezwarut, ad iṭṭef lfarḍ-ines. Lfarḍ d taẓallit. Xerṣum. Xerṣum taẓallit. Ur s-neqqar ara dayem ilaq ad truḥeḍ ar lǧameɛ amek tettruḥuḍ di Remḍan. Walakin ur tt-tettaǧǧaḍ ara. Axaṭer-nni ma teṣleḥ tẓallit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: "إذا صلحت صلح العمل كله." Yakk axeddim-inek, Ṛebbi ad t-iqbel. Taẓallit ilaq ad tt-iṭṭef. Ma yella lɛebd-agi yeǧǧa ayen iḥeṛṛem di lǧiha nniḍen, yeǧǧa tixunsin timeqqranin, lkabair, tiberkanin timeqqranin, am ccrab, ur ilaq ad yuɣal ar ɣur-s. Xaṭer tigi d lḥaǧa ilaq ad tt-yeǧǧ. Idan yella lḥaǧa d lwajeb, ad ikemmel fell-as. Yella zik yuɣal itub Rebbi, yettarra awal i imawlan-is, yuɣal itub di Remḍan, yenna-yas: "Nekkini xlaṣ, ur tezziɣ ara, ad sen-iniɣ ayen n diri." Ilaq ad ikemmel akken, xaṭer wagi d lwajeb. Yeɛni, acu d-nnan imusnawen? Lḥaǧa yellan d lferḍ, ad t-iṭṭef. Lḥaǧa yellan d lkabair, ur yettuɣal ara ar ɣur-sen. Yella zik yettergim, ixeddem, yessexṣer, yuɣal itub-d di Remḍan, ur ilaq ad yuɣal ar tigad-agi. Ɣef wannect-agi nezmer ad d-nini, ilaq ad iṭṭef ayen yellan d lferḍ, ur yettuɣal ara ayen yellan d leḥram ameqqran. Ama timecṭaḥin akkagi, akid, merra merra ad tafeḍ ulac win ur ixeddmen ara, كل بني آدم خطاء. خير الخطائين التوابون. خير الخطائين التوابون. Yeɛni, ulac lɛebd ad d-yini ad qqimeɣ amek lliɣ di Remḍan. Wagi yesskaddeb ɣef iman-is. Maɛlic ma yella yeɣleḍ, u Rebbi yetub ɛalayh. Ɣef wannect-agi tella tẓallit-nni, ilaq ad iqqim i wakken ad yesteɣfer Rebbi, i wakken Rebbi ɛezza wa jalla ad s-yeɣfer. Tis tnayen ilaq ad d-nernu. Rebbi mi s-yenna i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu s-yenna? Yenna-as: "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Yenna-as: "Ilaq ad teṭṭfeḍ iman-ik arama yusa-k-id lmut. Ad teṭṭfeḍ akkenni ddin-agi. Ur ilaq ara ad s-tiniḍ ddin-agi d lmawsim, d yiwen uggur, yekfa, yekfa kulci." Rebbi yella di kul lweqt, di kul zzman, deg kul amekkan akka d-yettwali. Rebbi yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "اعبد ربك", ɛbed Rebbi, "حتى يأتيك اليقين", arama yusa-k-id lmut. Anda nniḍen acu s-yenna? "فاستقم كما أمرت." Wagi lxiṭab i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qqaren ɣur-neɣ: "Ṣeggem iman-ik." Ṣeggem iman-is akken i k-id-yumer Rebbi. Akken i k-id-yumer Rebbi. Rebbi yumer-ik-id ad teẓẓalleḍ, ad teqqimeḍ akken i teẓẓalleḍ. Walakin yerna-d Rebbi: "ومن تاب معك." Akked wigad ituben. Axaṭer idan wigad i d-ikecmen tuben di Remḍan, ad s-iqqar Rebbi: "Keččini qqim akken a Nnbi." Wigad yumnen yid-k, ilaq ad ṭṭfen di ddin, ad ṭṭfen di tẓallit, ad ṭṭfen, ad ttaxren i lḥaǧa iḥeṛṛem Rebbi. Akken i qqaren di ccariɛa, العبرة بعموم اللفظ. بعموم اللفظ. Walaw iwjeh-it-id. Iwjeh-it-id, walakin isedda-ten-id. Ɣef wannect-agi i d-nini, idan d awelleh, ilaq ad neṭṭef deg wayen ilaqen tigejda n lislam, taẓallit, lḥaǧa yelhan, ṭaɛat lwaldin, yeɛni ur txeddmeḍ ara tiberkanin, wagi ilaq. Mbeɛd liman darajat. Liman mačči kif kif akked wagi akked wayeḍ, llan kra sɛan liman, ttkemmilen ṣalawat lǧamaɛa, ttruḥun lǧamaɛ, qqaren aṭas awal n Rebbi. Lukan ad d-nini cwiya, ad yernu ad yeṭṭef cwiya di ssunna n lɛebd ineslem, ad yeqqim akken arma yemmut. Est-ce que ma yella yusa-d Rebbi ad t-yawi izeddig? Akka i d-nwelleh, u wagi d awelleh ula d nekkni. Xaṭer après Remḍan, amek i d-nenna, tettṣubbu cwiya, lǧuhd mačči kif kif, walakin ilaq acu ad neṭṭef. Ncallah Rebbi ad itebbet akk wigad-nni i d-ikecmen di ccher Remḍan, deg waggur Remḍan, i d-yusan s nniya yelhan, i wakken Rebbi ad ten-iɛawen ad ṭṭfen, yeɛni tanefsit-nsen ar lfara'iḍ, neɣ ad ttaxren, yeɛni tixnunsin-agi irkelli yelhan, ncallah. Yeɛni, ssira-inek beɛd Remḍan, i d-yettbegginen ma iqbel-ak Rebbi Remḍan neɣ ur k-iqbil ara. Swaswa, swaswa. Ma yella tbeddel s waṭas, ad tbeddel cwiya akkagi, maɛlic. Ma yella ad tuɣal ad tuɣal ar uzeggaɣ. Ur ilaq ara. Xaṭi, tinna, ad teḥṣuḍ deg iman-ik belli Remḍan-ik ixuṣṣ mliḥ. Mada bik ad tɣiwleḍ ad d-tuɣaleḍ ar ubrid. Ncallah. Ssual wis sin n gma-tneɣ Si Ɛebdellah dagi i Tizi Uzzu, yesteqsay-d, yenna-d acu ad d-tini ccerɛit, d acu ad d-tini tineslemt, deg yiwen i ixedmen, icerk-it uxeddim d yiwen, meɛna yesɛa d acrik, umbeɛd iban-as-id ucrik-agi ixeddeɛ-it, d axeddaɛ-it, ixeddeɛ-it, yettxun-it, iban-as-id amek ay yexdem, acu ad d-yini Sidi Ṛebbi, amek ay yexdem, iḥar tura deg iman-is, xaṭer iḥṣel am win i iɛewqen, yerna yettḥewwis ɣef tifrat, walakin tifrat netta yebɣa-tt deg ubrid n tcerɛit, mačči deg ubrid nniḍen. Barak Llahu fik. Tagi d aseqsi, yeɛni, aṭas i yeɛna. Axaṭer tura yella lḥaǧa ur tezmireḍ ad txedmeḍ weḥd-k, ad d-tawiḍ yiwen d acrik, ad temsefhamem gar-awen ɣef acu, yeɛni, ccuruṭ yellan, ɣef rribḥ, yeɛni, acḥal trebḥeḍ, acḥal yerbeḥ netta acrik-ik. Walakin merra merra ikeččem-d cciṭan. Win Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ad d-iwali annect-agi. I temsal-agi iṣurdiyen ikcem-d mliḥ cciṭan, ikcem mliḥ, mliḥ cciṭan. Yesqurqur nniyat, yessexṣar ṭṭbiɛa. Yessexṣar ṭṭbiɛa. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna? Yenna-d deg yiwen n lḥadit lqudusi. Lḥadit lqudusi, lmeɛna-ines d Ṛebbi ad d-iheddren deg-s. Walakin di lḥadit, mačči deg wawal n Ṛebbi i yella. Yeqqar-d Ṛebbi deg-s, Ṛṛasul yewwi-t-id ɣef Ṛebbi, yenna-d: "أنا ثالث الشريكين." Ṛebbi d acrik wis tlata. Ma yili sin sɛan ccarika gar-asen, ttwacerken, Ṛebbi atan yid-sen. Ma yili Ṛebbi yid-k, lmeɛna ameqqran i d-nnan lɛulama, imusnawen. Nnan-d, yeɛni, Ṛebbi ad ten-iɛawen. Ṛebbi ad d-iṣubb lbaraka. Ṛebbi ad sen-d-yeldi tiwwura n lxir. Ṛebbi ad sen-yennerni idrimen-nsen. Ṛebbi, yeɛni, ad sen-d-iwerri ayen walan ara. Ṛebbi iḥemmel ma cerken sin, iḥemmel mliḥ, mliḥ. Arami d acrik akked-sen. أنا ثالث الشريكين. D lḥadit lɛaḍim, lḥadit-agi. Qqaren-d imusnawen, yeɛni Ṛebbi atan yid-sen di kulci. Walakin yerna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Acu d-yerna? Yenna-d Ṛebbi: "ما لم يخن أحدهما الآخر." Ma yella ulac win ixedɛen gar-asen, ma yella ulac win yeffren gar-asen, ma yella ulac asgiddeb, ma yella ulac lexdeɛ, ulac lḥila, ulac, Ṛebbi yid-sen. Ad twaliḍ llan kra ccaraken, wa yettḥasab ara wa. Ad tili lbaraka gar-asen. Lbaraka, ad k-yini nekkini atan saliɣ, izad lxir. Ad twaliḍ iṣurdiyen rnan, ma yella d lebni, ad tafeḍ bnan d ibatimuyen, d ixxamen, u Ṛebbi yerna-yasen. Axaṭer Ṛebbi akka d-yenna: "أنا ثالث الشريكين." Nnan-d imusnawen, ad d-iṣubb Ṛebbi lbaraka s waṭas. Axaṭer Ṛebbi atan yid-sen. Walakin ma cciṭan ad iɣur yiwen seg-sen, am asteqsi-agi n gma-tneɣ-agi, dinna cciṭan yekcem-d. Ṛebbi yeffeɣ. Yeffeɣ si ccarika-nni-nsen. Akka i yettkemmil lḥadit. Yeɛni ma yeffeɣ Ṛebbi, "فإن خان أحدهما الآخر خرجت من بينهما." Ṛebbi yeffeɣ, iberra seg-sen. Ṛebbi yenna-d: "Lbaraka-inu refdeɣ-tt, lmaɛuna kkseɣ-tt." Anerni-nni iruḥ. Yekcem-d lexdeɛ, yekcem-d cciṭan. Axaṭer ma iruḥ Ṛebbi, anwa i d-yusan? Cciṭan i d-yusan. Ɣef wacu i twaliḍ ma yella yiwen yesɛa yeɛni lewhi-agi n lḥila, d aḥili, yettwali amek ay yeffer ɣef ucrik-ines, yettwali amek ad yesgaddeb, ma yerbeḥ annect-agi, ad s-yini rebḥeɣ annect-a, dinna d cciṭan ad s-d-iqqaren. Yuɣal d netta s-iqqaren amek ad d-yini. Ṛebbi iberra s wannect-agi. Dagi ur d-yeqqim ara ccarika gar-asen. Nnan-d imusnawen, ay axir ad ḥebsen dagi. Akka i d-qqaren imusnawen. Axaṭer ma tkemmel, ad taweḍ, wala rubbama wa ad yuɣal ad ixdeɛ wa, wala rubbama wa ad ineɣ wa, wa ad teḥbes din. Asmi ay yebdu asgiddeb gar-asen, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-d mliḥ, mliḥ, mliḥ. Deg udrim, ur ilaq ara asgiddeb, ur ilaq ara ad teffreḍ i umeddakel-ik, ur ilaq ara ad tesxedmeḍ lḥila, ilaq ukan yessneḍ ad s-tiniḍ. Ula ma yella netta ur iwala ara lḥaǧa-nni, ilaq kečč ad s-tettwariḍ. Iwakken ad iẓer belli tesɛiḍ ttiqa, tesɛiḍ la confiance ar ɣur-s, iwakken Ṛebbi ad d-isers lbaraka. Ccarika telha mliḥ, mliḥ, walakin ma yella tebna ɣef ṣṣeḥ, tebna ɣef lsas, tebna ɣef tidet, tebna amek i tt-id-yenna Nnbi ucbiḥ. Ṛebbi ad yili yid-sen. Walakin ma yella yiwen seg-sen yexdeɛ wayeḍ, dagi yeɣli kulci, awehhi ar wagi i d-iseqsan akka, ma yella yetأkked mliḥ, yella usgiddeb, tella lḥila, yella annect-agi, ad yeḥbes xir akked-s, ad yexdem weḥd-s xir. Walakin Ṛebbi iḥemmel tagmat, iḥemmel amɛawen gar inselmen. Ayen ur tezmireḍ ara keččini ad t-ixdem ameddakel-ik. Akkagi, المؤمنون يتعاونون فيما بينهم. Akkagi d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Iqqar-d am ifassen ma ttwacudden akka. Akkagi ilaq ad ilin inselmen. Ilaq ad iwali tamsalt-agi n yedrimen d ddunit kan. D laxert. Illa gis iṣurdiyen di ddunit, di laxert illa lbaraka, illa lḥasana. Akka i as-nini i wagi, i wakken, ncallah, wigad-agi yesɛan ccarika, ad rren mliḥ aḍar di temsalin am tigad-agi, anda keččmen-d idrimen, anda yetteffeɣ leɛqel i bnadem, ad tafeḍ, ma ibeddel, yerbeḥ, ad yuɣal mačči d win akken i yellan zik. Yettbeddil, yettbeddil amek yini wagi, mačči d win akken i yessneɣ. U ncallah nekni, aɣ-iɛafi Rebbi, ncallah, di abeddel-agi, yeɛni, yettbeddilen imdanen di temsalin-agi n yedrimen. Netta d ṣṣeḥ, Ccix Ɛebderreḥman, gar-ak, ma tezger-itt nniya d ṣṣfa, i temsal-agi n ccaruka-agi, aṭas n imeddukal i kem-sefraqen, aṭas n waytmaten, yiwet twacult. Yerna yecbeḥ mliḥ deg wayen i d-innulfan i leqwanen tura, kullec ad yettwajerred, lɛeqd-nni amezwaru, yerna d lɛali ticki yexdem yiwen lḥedd. Ad tini meḥsub ad nexdem, ad necrek aseggas. Ma yeɛǧeb-aɣ lḥal, ad nernu, ma ur yeɛǧib ara, ad nemsefraq s tiẓeṭ, xir milli ma yuɣal ccwal, mbeɛd wagi d cckiwa, tikwal lbaɛid ttawen, mi ttawen ar ccreɛ, lɛiyadu billah. Ccreɛ ad yuɣal d jjuj d lqaḍi i ten-iferrun. Ɣef wagi, ɣef nnaṣiḥa-agi d-tefkiḍ akka, ma d abila, ayen yebdan s nniya, ayen yebdan s ṣṣfa, ayen yebdan ɣef ssas iṣeḥḥan i ibedden ɣef ccerɛit, d winna i yezdum. Gar-ak teqruqra kan nniya-k, a gma, ma d abik imir, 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 xir milli ad tumɣur, mbeɛd tuɣalem deg uguren imeqqranen. Wagi, yeɛni, ula d Lqur'an yenna-t-id: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yeɛni, ad t-nekteb. Ad t-nekteb. Ula d Ṛebbi yenna-d, ketbem, xedmem littifaq-agi, muqan les conventions, ccuruṭ daxel. Ad yettwakteb kullec i wakken azekka ur s-iqqar ara nenna-d akka, ur d-nenna ara. Rubbama yiwen ad yettu, balak yiwen amek i d-nenna ɣur cciṭan, walakin ma yella yettwakteb, ad yaf dinna irkelli ccuruṭ i rran gar-asen, ad uɣalen ar ɣur-s u Hebb acrik-agi-inek, yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Yewweḍ leɛfu n Ṛebbi. Netta temsefham yes, tefhem i warraw-is, balak temsefham yes. Mi ayen yettwaketben, yettɣima, yettwajerred, d winna i d lqanun. Ssual wis tlata n nnuba-agi n wass-agi, n gma-tneɣ Saɛid i Bgayet, iseqsa-d, yenna-k, tikwal yiwen yettwaḥres. Yerna yewweḍ ar lḥiḍ bac ad yemneɛ tawacult-is, neɣ ad yemneɛ leḥwayeǧ akkagi, kun ur tmenɛeḍ ara s wayagi, ad teḍru lmaḍerra tameqqrant. Yenna-k hal yeǧǧuz tikwal ad yeskiddeb ineslem bac ad yemneɛ lexṣara ɣef yiman-is, neɣ ɣef twacult-is, neɣ ɣef ḥaǧa i yemlek, ma ur yeskaddeb ara, ur ẓriɣ acu n ṣṣenf beḍbeṭ n lekdeb i d-iqsed, walakin nekkni ad d-nini kan lǧawab ɛumumi, xaṭer timsal am tigi-nni ilaq gma-tneɣ-agi mi d-iceggeɛ sswal-agi, ur d-ifki ara aṭas n ttfaṣil, ttfaṣil-nni i neḥwaǧ akteṛ i sswal am wagi. Anɛam, neṣṣeḥ tura askiddeb, ma yella nuɣal ar Lqur'an Lkarim, acu d-iqqar? Ṛebbi yenna-d win yeskiddiben d lmunafiq. Akka, yeɛni, yenna-d: ويحلفون, asmi d-ihḍer ɣef lmunafiqin, yenna-k: ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.